no peb coj kuv txiv pais sam sab na. Hnub no me phooj ywg, yog tias nej pom no nej pab hlub thiab mas. Peb txoj kev ua neej yog tias leej twg tsis tau ua ntsuag ces tsis paub os. Hnub twg yog txog yus yus thiaj paub hais tias yus niam yus txiv tso yus tseg, es yus lub me kua muag thiab yus txoj me kev tu siab mog. Koj ces ntxig sab hauv ces txaus qhov dav nws thiaj pais thiab. Pob tsuas muab tso, muab tso ntawm ko xwb, muab ntoo pav tso na. Tab sis pem luv na, pem tsoo los, siab los, siab los. Siab los tsis nqa ham poob tis. Thiab cog, yog no mas kuv tsis muab cov tus loj rau qhov cov ncau, cov ncau ntawd tus loj no, thiab kiag no, thiab kiag no, laj kiag sab tom no, cov ncau, cov ncau no. Yog muaj ces tau los. Hnub no neb pab nqa cov niag hnab ntawd thiab na. Nej cov me nyuam yuav pab nqa cov hnab ntawd thiab, tsam peb cov laus peb ho yuav sib hloov ntawd ces hnyav ces peb sib hloov. Nyob tim uas, tab sis nyob tim ces kaum tid twb pom ib tug hnub zaum twb pob ib no qhov tim ces kaum ntoo yas qhov tim. Nyob peb pais ces pais kiag ntawm lub tsev liaj, liaj ntawd rau tod, rau tom yog nkees ces kaum tid ntseg kiag. Nkag los npam cas tsis mus. Yog tus loj siab zog ces zoo nkaus yus ces yeej mas mob ntsis zog xwb.